Seja bem-vindo aqui no meu curso de Changana. No vídeo de hoje você vai expandir o seu vocabulário em Changana. Kuahlula, kuahlula, kuahlula significa julgar. Kuahlamula, kuahlamula, kuahlamula significa bocejar. Kuaka, kuaka, kuaka significa construir. Kuala, kuala, kuala significa negar. Kuambala, kuambala, kuambala significa vestir. Ambarile, ambarile, ambarile é o passado de kuambala, que é vestiu. Kuambexa, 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 que é vestir também. Kuamukela, kuamukela, kuamukela significa receber. Amukelo, amukelo, amukelo é aceitação. Kuanakanya, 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 pensar. Vamos ver alguns exemplos. A swi kahle ku ahlamula emahlweni ka munhu. A swi kahle ku ahlamula emahlweni ka munhu. A swi kahle ku ahlamula emahlweni ka munhu. Não é bom bocejar diante de uma pessoa. I muavanyisi ntsena a nga ahlulaka timhaka leti. I muavanyisi ntsena a nga ahlulaka timhaka leti. I muavanyisi ntsena a nga ahlulaka timhaka leti. Só o juiz que pode julgar esses problemas. Ndyangu wa mina wu ya wu kula, ni boheka ku aka yindlu yin'wana. Ndyangu wa mina wu ya wu kula, ni boheka ku aka yindlu yin'wana. Ndyangu wa mina wu ya wu kula, ni boheka ku aka yindlu yin'wana. A minha família está a crescer cada vez mais. Terei que construir uma outra casa. Leswi a hi ntiyiso, mina ni ta swi ala. Leswi a hi ntiyiso, mina ni ta swi ala. Leswi a hi ntiyiso, mina ni ta swi ala. Isso não é verdade. Eu vou negar. N'wana wa mina u ambarile swo saseka namuntlha. N'wana wa mina u ambarile swo saseka namuntlha. N'wana wa mina u ambarile swo saseka namuntlha. Meu filho vestiu roupas bonitas hoje. Se inscreve no canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário e compartilhe esse vídeo. Bye for now.